Кураан сайын биир таммах ахтылҕанын саната, хантан эрэ ырыых-ыраах курус санаа нүөлүйэр, харах уутун аһыы амтанын хааммар иҥмит курулҕана хаарыйан ылар сүрэхпин. Суоһааны Дьэ, дьэ итинник дьокутаа киһи үөлээннээҕиҥ быһыытын-майгытын иһиттиҥ. Ситинник содур, сэлээччэх майгылаах, биэс оҕотун быраҕа-быраҕа атын дьахтарга иирэр киһи сэбиэскэй уоргаҥҥа үлэлиэ уохтаах. Онон муос-таас курдук дьүүлүн таһаарыҥ. Төһө да соноотор, эдэр эрдэҕинээҕи кэрэ мөссүөнүн сүтэрэ илик тырып Мааса аҕала сатаан ытаан сыҥсыйа-сыҥсыйа, быраҕан барбыт эрин чырып Миисэни үҥсэ олордо. Биһиги интэринээт оҕолоро сүрэхтээбиппитинэн Тырып Мааса, Трофимова Маша уонна Чырып Миисэ, Черепанов Миша үһүөн оройуон киинигэр Солобуодаҕа интэринээт-оскуолаҕа биир кэмҥэ үөрэммиппит. Оройуон саамай уһук, эстибит нэһилиэгиттэн, тээгиттэн сылдьар Чырып Миисэ үрдүк уҥуохтаах, толору эттээх-сииннээх, нуучча төрүттэрин батан, хонтоҕор муруннаах, будьурхай баттахтаах уол этэ. Оччолорго интэринээт оҕолоро спорт саалатыттан тахсыбакка күммүтүн барыыр буоларбыт. Волейболтан саҕалаан тустуу буоллун, бокса буоллун, дьарыктарга барыларыгар сылдьарбыт. Остуол тенниһэ ахсааҥҥа да киирбэт этэ, интэринээт барыта оонньуура. Барыбытыттан уһулуччу Чырып Миисэ. Волейболга кини курдук чыпчыххайдыы сытыытык быһар ким да суоҕа, баскетболга ыраахтан үс очкуоҕа кини курдук ким да бырахпата, тустууга, боксаҕа республика күрэхтэһиилэриттэн миэстэлэспэккэ эрэ кэлбэт буолара. Сүүрүүгэ, хайыһарга, кылыыга, ыстаҥаҕа, куобахха, оройуоҥҥа олохтообут рекорда өтөрдөөҕүтэ диэри куоһарыллыбакка турбута. Аны туран, уруһуйдьута бөҕө. Оччолорго интэринээт оҕолоругар альбом муода буола сылдьыбыта. Ол альбомҥа оҕо барыта сөбүлүүр ырыатын дуу, хоһоонун дуу суруйара, талааннаах буоллаҕына, ол страницаны уруһуйунан тупсаран биэрэрэ, Альбом иһин-таһын киэргэтиигэ Чырып Миисэҕэ тэҥнээх суоҕа. Тырып Мааса сиртэн-буортан тэйбит курдук көнө, дьылыгыр уҥуохтаах, хойуу кыламан быыһынан тырым-тырым көрбүт хара харахтаах, кэрэ сэбэрэлээх кыыс оҕо кылааннааҕа этэ. Үөрэҕэр ортоһуор эрээри, биир да кэнсиэр, биэчэр кини кыттыгаһа суох ыытыллыбат буолара. Уһулуччу талааннаах да буолбатар, ис киирбэх куоластааҕа, имигэс таһаата индийскэй үҥкүүгэ олус барсара. Онуска үөрэнэ сылдьан Саҥа дьыл биэчэригэр Чырып уонна Тырып үҥкүүлүү сылдьалларын көрбүппүт эрээри, болҕомтобутун уурбатахпыт, нөҥүө күнүгэр бары нэһилиэктэринэн дьиэбитигэр тарҕаспыппыт. Уһун өрөбүл кэнниттэн бука бары араас сонун кэпсээн бөҕөлөөх төннүбүппүт. Чырып Миисэ тээги тыатыгар сытар булчут эһэтигэр тиийэ сылдьыбыт, өссө тыатааҕыны бултаспыт, эһэ сыата кэһиилээх кэлэн барыбытыттан чорбойо түспүтэ. Тырып Мааса хойуу кыламаннарын быыһыгар туох эрэ кистэлэҥнээҕи саһыаран тырым-тырым көрөрө уонна куоракка үөрэнэр эдьиийигэр сакаастаан ылларбыт дьэрэкээн саптарынан иллэҥ буоллар эрэ бэл уруок кэмигэр кытта бэргэһэ, үтүлүк, саал былаат баайара. Сэбиэскэй Армия күнүгэр кимиэхэ эрэ бэлэх бэлэмнэнэрэ сэрэйиллибитэ эрээри, кимҥэ тиксибитэ биллибэккэ хаалбыта. Куоракка волейбол күрэхтэһиитигэр сырыттахпытына, Тырып Миисэ бэрт кэмчи харчытыттан кэччэнэн-кэччэнэн «Красная Москва» духуу атыыласпыта. Эмиэ кимиэхэ бэлэх буолбута биллибэккэ хаалбыта. Ити кистэлэҥнэр дьахтар күнүгэр арыллыбыттара. Ол күн хайыһар күрэхтэһиитигэр биир көскө сүүрүүгэ бэрт ыраахтан ала-чуо киһи хараҕар быраҕыллар бэргэһэлээх Чырып Миисэ бастаабыта. Киэһэ биэчэргэ Тырып Мааса интэринээт кыргыттарыттан барыларыттан ураты Красная Москва духууннан дыргыйан кэлбитэ. Сол күнтэн чырыптаах тырыбы холбооттоон кэбиспиппит. Дьоммут да утарбат этилэр. Киинэ буоллун, биэчэр буоллун, эрчиллии, күрэхтэһии буоллун, наар бииргэ сылдьаллара, уруоктарыгар бииргэ бэлэмнэнэллэрэ, Интэринээт дьиэтигэр, көрүдүөр уһугар, кирилиэс анныгар миэстэлээхтэрэ, утуйуу буолуор диэри онно тураллара. Онто да суох бииргэ сылдьар эрээрилэр туох ааттааҕы кэпсэтэллэрэ эбитэ буолла. Интэринээт муҥур хотуна иитиллээччилэр сүрэхтээбиттэринэн Ньээҥкэ Ыстапаанабына маҥнай утаа үүрсэн баран кэлин кыһаллыбат буолбута. Самаан сайын салаллан, уҥуоргу хайалар солко лоһуор мутукча чээл күөҕүнэн симэниилэригэр, сир симэҕэ тырымныы тыллыытыгар, орто оскуоланы бүтэрэн, олох киэҥ аартыгар үктэнииттэн ордук кэрэ кэм баар үһүө. Оскуоланы бүтэрбиттэр дьоммут баалларын-суохтарын барытын суккунан атыыласпыт, оччолорго муода буолан эрэр мэктиэтигэр көҕөрүмтүйэн көстөр муус маҥан нейлон сорочка, сабыс-саҥа көстүүм, былааччыйа, лаахтаах бачыыҥка, хобулуктаах түүппүлэ кэтэн хаан-уруу дьоммут, үөрэппит учууталларбыт иннилэригэр турбуппут. Күүттэриилээх аттестаты илиигэ тутуу, ийэлэр дьолунаан үөрүүнэн туолбут харахтара тула барыта киһини өгдөҥнөтөн, үөһэ үрдүккэ көтүтүөх кэрэ музыка, бырааһынньык. Ити түгэҥҥэ тырыптаах чырыптан ордук дьолломмут дьон суохтара эбитэ буолуо. Тырып Мааса көнө дьылыгыр таһаатын сырдык саһарҕа өҥнөөх былааччыйа өссө ордук тупсарара, хобулуктаах түүппүлэтэ тутум үрдэппитэ, Чырып Миисэни сырдык хоҥор көстүүм киһи билбэт уоланыгар кубулуппута. Дьон хараҕа барыта киниэхэ тардыһара. Киһини эрэ көтүтэн илдьэ барыах вальска саамай кэрэ паара кинилэр этэ. Миисэ ийэтэ барахсан тээгиттэн хайдах айаннаан кэлээхтээбитэ буолла, таптаабыт, киэн туттубут харахтара оҕотуттан арахсыбатаҕа, тыл биэрбиттэригэр бопторон хаала-хаала Оҕом үкчү сэриигэ өлбүт убайым Миисэ курдук. Тоойуом, таайым курдук улахан үөрэхтээх киһи буол. Оскуоланы бүтэрдэхпит күһүн чырыптаах тырып холбоһон ыал буолбуттара. Чырып холкуоска тырахтарыыстыыра, Тырып оҕо саадыгар баспытааталлыыра. Сыбаайбаҕа ыҥырыыларын хойутаан тутан кыайан сылдьыбатаҕым. Өктөөп бырааһынньыгын саҕана үлтү хомуйан уолаттар барыбытын армияҕа илдьэ барбыттара. Биир өттүнэн аймах билэ дьонтон, сиртэн, дойдуттан тэйэн армияҕа хаһан да харахтаабатах дойдугар барарыҥ кутталлаах соҕус этэ, Иккис өттүнэн бука бары эт саас лиһигирэспит уон аҕыстаах уолаттар бииргэ мустубуппут эмиэ да үчүгэй курдуга. Чэ, быһата бырааһынньык бөҕөтө. Маҥнай ким тугу уктан кэлбитинэн көрсүһүүнү бэлиэтээбиппит, онтон атаара кэлбит интэринээччик бырааттарга харчы биэрэн кыһыл ылларбыппыт, онтубут эмиэ сэрэх кистэл бөҕө. Үс лиитэрэлээх слива хомпуотун ылаҕыт, Ол эһиэнэ, көстүүгэ аҕыйах отону хаалларан баран үрдүгэр кыһыл кутаҕыт диэн буолта. Интэринээччик бырааттар Кудряш уонна ГСА төһө да харахтара кылапаччыйдар, өрүөллэр хомпуо дуутунан эрэ муҥурдамматахтар бадахтаах, эрэллээх саллааттар буоллаҕа. Бырааһынньык саҕаламмыта. Уолаттартан чырыппыт эрэ ойохтоох этэ. Үгүспүт кыыһы да кууспатах уолаттар дьахтар диэн хайдаҕын, ойох диэн кимин ыйыталаһан ынньаҕалатыы, олуйуу-моһуйуу бөҕө буолбуппутугар киһибит бүтэйдии кыыһыран буугунаан эрэ кэбиспитэ. Биһиги араллааммытыгар кыттыспакка муннукка-ханныкка бүгэн хаалара. Кэргэнэ оһоҕостоох хаалбыт буолан санааргыыра. Дьокуускайга армияҕа ыҥырар пуунтан бука барыбытын тус-туһунан чаастарынан үрүө-тараа ыыталаабыттара. Чырып сыл аҥаара сулууспалаан баран, кэргэнэ игирэ оҕолонон дойдутугар төннүбүт этэ. Биһиги армияттан диэмбэллэнэрбитигэр Чырыптаах Тырып үһүс оҕолорун оҕолонон ньир-бааччы ыал көрсүбүттэрэ. Тырып Мааса дойдутугар төҥүүттэҕэ олохсуйан, туспа дьиэ тутта сылдьаллара. Киһибит баараҕадыйан, биһиги сэрииттэн этэҥҥэ эргиллибит үөрүүнү бэлиэтиир, дэриэбинэттэн дэриэбинэҕэ ыалтан ыалга көһө сылдьар уһун-киэҥ ампаалык бырааһынньыкпытыгар кыттыспатаҕа. Үлэтиттэн, дьиэтиттэн атыҥҥа аралдьыйбат буолбут этэ. Төҥүүттэҕэ оҕо көлөөскөтүн анньа сылдьар суон дьахтар тырып мааса буоларын харахтарыттан эрэ билбитим. Били индийскэйдээн имиллэҥнэтэр синньигэс биил омооно эрэ хаалбыт быһыылааҕа. Үрдүк үөрэх, үлэ хотуннан соҕурууннан тиэстии, оҕо-уруу, дьиэ-уот кыһалҕата, олох улахан өрүһүн балысхан сүүрүгэр оҕустаран, төрөөбүт сирбиттэн, дьоммуттан-сэргэбиттэн тэйэ быһыытыйбытым. Хам-түм сынньалаҥҥа уоппускабар дойдубар таҕыстахпына, суолтан туора сытар төҥүүттэҕэ туоруу сатаабакка быһа дойдубар күүтэр-ахтар ийэбэр тэптэрэрим. Чырыптаах тырып биэс оҕоломмуттар үһү диэн буолта. Онтон Миисэни куоракка көрсө түспүтүм. Сопхуоска биригэдьиирдии сылдьан салайар каадырдары бэлэмниир тиэхиньикимҥэ үөрэнэ киирдим диэбитэ. Онтон эмиэ хас да сыл буолан баран, эмиэ уулуссаҕа ыы муннубутунан кэтиллэ түспүппүт. Кэтэхтэн үөрэнэн тыа хаһаайыстыбатын академиятын бүтэрэн эрэбин. Улахаттарбын кытта тэҥҥэ дьупулуом ылар буоллум, диэн үөрэ-көтө кэпсээбитэ. Дойду үрдүнэн маҥнайгы көҥүл быыбардар саҕаланыыларыгар дойдум дьоно өрөспүүбүлүкэ үрдүкү сэбиэтигэр дьокутаакка хандьыдаатынан туруорбуттарыгар сөбүлэһэн, дьокутаат мандаатын биэс буолан былдьаһан тиник-хадьык бөҕө этэ. Төҥүүттэ мин дьокутаакка хандьыдаатынан турбут уокурукпар киирсэрэ, Чырып Миисэ онно сэбиэт буолан олороро, билэрдии киниэхэ тиийдэҕим дии. Тырып Мааса өссө сонообут, тырым-тырым көрөрө суох буолбут этэ. Дьиэлэригэр-уоттарыгар эмиэ да бары-барыта баарга дылыта да, хайдах эрэ үтүрүм-хатырым, кутум-сүрүм тохтооботоҕо. Ас-үөл дэлэй курдуга да хоруорбут, хаахтыйбыт, аһыы-ньулуун, бор-тар киһи эрэ олорор остуола этэ. Оннооҕор буолуохтарга сылдьыбыт киһи биир үксүн дьокутаат буолаары сылдьар эристиин кэтэҕэмэйдээбэккэ эрэ үөрэ-көтө ыалдьыттаабытым. Игирэлэрэ үөрэхтэрин бүтэрэн ыал буолан атын сиргэ олороллоро, үһүс оҕолоро соҕуруу үөрэнэрэ, икки кыралара эмиэ игирэлэр оскуоланы бүтэрээри сылдьаллара. Онон олохторо-дьаһахтара оннун булбут курдук эрээри, туох эрэ ситэ быһаарыллыбатах баар курдуга. Тырып Мааса сэбиэт ойоҕо диэн хотун хаан дуоһунаска олус диэн барсара, төҥүүттэҕэ отой сарыысса быһыылааҕа. Бэрт үгүс боппуруоһу сэбиэт хонтуоратыгар тиэрдибэккэ быһа бааччы түлүпүөнүнэн быһаарталыыра. Чырып Миисэ ойоҕо хотумсуйарын утарбат этэ. Бэйэтэ да элбэх саҥата суох киһи тугу эрэ дириҥи, ырааҕы толкуйдуу сылдьар курдуга. Арай оскуолаҕа көрсүһүүгэ тиийэн учууталлар хосторугар үөрэх чааһын сэбиэдиссэйэ эдэрсин кыыс дьахтар киирэн кэлбитигэр сирэйдиин-харахтыын сырдаан күлүм аллайа түспүтүн бэлиэтии көрбүтүм. Хайа доҕор, билбэтиҥ дуу? Артемьева Таанньыска дии. Интэринээккэ олорбута, кыра кылааска үөрэммитэ. Ким үүйэ-хаайа туппута да өйдүү охсон биэрбэтэҕим. Тохсус онус кылаастарга ыраахтан да буоллар, улахан кыргыттары көрө сылдьыбыт киһи ханнык эрэ начальнай кылаас сэрбэкэтигэр болҕомтом иҥнибэтэх. Оччолорго сыыҥтарын соһо сылдьар, мэниктээн бурҕаҥньыктанар уолаттар кыргыттар улаатыахтара, отой атын дьон буолуохтара диэн санаа охсуллан көрбөт этэ. Үгүс оҕо өйбөр-санаабар оччотооҕуларынан хаалан хаалбыттар. Икки түһүмэхтээх хойох хостоһуулаах хомуруйсуулаах да хом санаалаах да унньуктаах уһун быыбар хампаанньатын түмүгүнэн өрөспүүбүлүкэ үрдүкү сэбиэтигэр төрөөбүт улууспуттан норуот дьокутаата буолбутум. Маҥнайгы сонуммар сиэссийэ түмүгүнэн быыбардааччыларбын көрсө ыстанарым. Утаатыгар саҥа былаас сонун сокуоннарын билээри син дьон мустар буолара. Кэлин аҕыйах куолуһу доҕонньоттортон ураты ким да кэлбэт буолан хаалта. Сол курдук биирдиилээн быыбардааччылыын көрсүһүүгэ маҥнай утаа оҕо эмэһэтин суутун оччолорго муода буолан эрэр памперсы кытта дьокутаатынан эрэ быһаартарыах курдук буолан баран, кэлин иирээннээх, аарааннаах үҥсүү-харсыык аҕыйах киһиттэн ураты ким да наадыйбат буолбута. Уонна бу тырып Мааса быраҕан барбыт эрин миигиннэн төнүннэртэрээри олордоҕо. Чырып Миисэ атын дьахтарга иирэн, биэс оҕотуттан, ойоҕуттан арахсыбыт, сэбиэтиттэн уурайан атын сиргэ көспүт диэн кэпсээни истэринэн истибитим. Олох оҥкулун уларытыыга мөдөөн соҕус өйдөбүллээх буоламмын, испэр Чырып Миисэ дьиэтиттэн барыытын биһирээбэтэҕим. Тырып Маасаҕа соччо быһаарыыта суох иһим түгэҕиттэн ыган таһааран ыҥыранан тугу эрэ эрэннэрбитэ буолан түргэнник атаара охсорго тиэтэйбитим. Чырып Миисэ саҥа ойоҕунуун улуус киинигэр олохсуйуох курдук буолан иһэн бырахпыт ойоҕо Тырып Мааса сүгүннээбэккэ атын сиргэ көспүт этэ. Онтон одоҥ-додоҥ оҕо ииттэ ылбыттар үһү, ойоҕо оҕолонобун диэн өлбүт үһү, эргэ ойоҕор төннүбүт үһү диэн сонуннар охсуллан ааспыттара.